afternoon, Babukele Makaya. Welcome to the talk show, Konof Strandel in Spondo Street. And I'm not alone today. I'm with my lovely sister, Kali to greet. Hi, Babugela Makaya. I greet you all in the wonderful name of Jesus. My name is Nonelela Madubela. Thank you for joining us today. As we all know, Liqesha Talk Show, Sizothetha, we're all about talking our hearts and just impacting ngokuthetha nje kule ndawo. And I would just like to take this time and greet you and say, wamkelekile kaphinde, yacaca kusekhaya apha. Please do introduce yourself and greet the viewers at home. Greetings all in the wonderful name of Jesus. Amen. I thank you guys for having me in the show. My name is Asanda Gonyela. This is my second time. Yeah, that's why you said this is home. I guess so. Thank you so much. See, Sitera, about a very personal topic namhlanje that I believe ukuthi baninzi abe bambhinqa adlula kulento. Today's topic is finding her voice. And sifuna nje siqale nje from the topic that we had last time. Siqale ukuthi, why are you here today? And just say what is in your heart just before we start. Here today to encourage every man, every woman, like both genders, every girl child, every boy child, to voice themselves out in spite of the situation that they might encounter in life or experience. It's easy for people to get hold and been locked up in their past, but I'm here today to encourage anyone that is tuning today to voice yourselves out in spite of the circumstances that you have gone through. Noni, over to you. Can you please share or tell us what inspired you to share your story? Basically, I'm 20, voicing myself out, and due to many things, I could not do it. But last year, God spoke to me around about the 20th of Feb. He spoke to me concerning what I have experienced. This is high time for me to come out and speak my piece. It doesn't matter if I'm believed or not, but what matters is that, or what is valid is my truth. It doesn't matter who validates it. So that gave me a courage to come and stand forward and come and stand in the gap and pave a way for those that are still hidden, are still in silence. The other thing that kept me to come, guys, and join you today is the experience that I faced while I was 12 years. And I believe sexual abuse can happen to any child, can happen to any gender, can happen to anyone. And the people that can do this thing, the perpetrators, they doesn't have name tags. You can't identify that this person can do this one cannot. So those are the things that we need to be aware of. So those are the things that I need the next generation to take note of. I would just like us to go straight to the belief. This is a sensitive topic, and you came out ukuba wena uzazi ukuthi you want to find your voice, you want to help someone out there. Omazi ukuthi uye wadlula kulento uye wadlula kuyo. We are talking about sexual assault. Yenzeka naphi na, yenzeka emakhaya, yenzeka kwi-families, yenzeka ezinkonzweni. You were how old? 12 years old. Tell us, so kindly just go back to the day and tell us ukuthi what happened and just voice that. It was around about December, if I remember correctly. My mom, yayazi mos ngabaXhosa thina, so endlini ababikho umama bayithu, apparently umama ubamnye. So umakhulu, I called her umama because of umama undifumene esesekhayeni, uyayibona. So then umama ngusisi, ne? And then umakhulu ngumama. So currently at that stage ndandihlala nomakhulu, ne? Because umakhulu had divorced kunye notamkhulu wethu, our grandfather. So kwanyanzeleka ayozifunela indawo yokuhlala, so ndahlala naye kuba bendingumntana othanda ukugula. So ekuhlaleni kwam naye wabe ehlala with another utamkhulu wethu. Yes. So this day what happened, umama wayiphangele.
and then so ndim naye. Yeah. So kufikelele la xesha loba ndizawuvasa ngoku. Yeah. Okay, ndipreparishe amanzi and everything. Yeah. Ku-two room house. So ukwela cala lingaphaya, so yi-bedroom yabo yolala ne-kitchen. So i-kitchen silisebenzisa as ifront, as indawo yokuphekela, as indawo yokuhlalela. Yes. So xa ndivasa aphume utamkhulu ayokha amanzi. Ekuyokweni kwakhe amanzi like ubilile, yebo, and uphefumulela phezulu. Akhe amanzi abuyele erumini. So I continue ndiyavasa. So aphinda azokha amanzi. And then the second time ebuyayo ayokha amanzi ame, asela amanzi ame, and then aphume abuyele ekamereni. So seserumini andibizi, ne? Sendivasile ke ndawungena umzantsi ngosungoku. I remember I was wearing a button dress eyayi floral ne underwear. Ipaint eyayo khona ndandiyinxibile yayiyellow ingathi yelace skirt nisazapenti zakudala. Yes. Ndizawungena inyawo ke ngoku. Lokho ndiyibekile mos ne. So ndihamba ngepenti kuba ndizawungena inyawo andibize mandiye erumini. Ndingene ke erumini and then athi khwela phezu kwebhedi. Bahambe andibeke phezu kwebhedi. You know, ngela xesha usenzeka yonke lento. I don't know how I felt. Yeah. And now since ndithi I felt this kind of way. Yeah. Yeah. But what try usiforsa. Yeah. So ngoba esenza yonke lento kwaye kwafikelela ixesha loba ndingazazi noba I'm brain dead okanye kwenzeka ntoni because I just froze. Kuba lanto xa utye ice cream vese kube ne brain freeze. Yeah. That's what happened to me. And then as I was lying there, I don't know ba kwenzeka ntoni ne. Again ngoku ephinde buya okwesibini. Kwakukho into eyayitafile yayime yayibeka into zothambisa yayime ngasemnyangweni xa ungena. Yeah. So aye pha again I won't lie ndithi why uqaba ntoni I don't know, but he came again and waphinda waziforsa, but the second time as forsa andayazi noba yayikukothuka from la freeze endandikuyo na. I remember kicked him. Yeah. Ekumkhabeni kwam I rolled and I think ndamchana nam ezipasileni zakhe. Yeah. And I rolled ndayowa phantsi. Yeah. Thatha ipenti ngena phansi kwesitulo. Yeah. Abula ilokhwe and I ran. Yeah. Baleka uphuma kwam ndaphuma ndiyaleqisa emsebenzini kamama because mama wayengaphangeli le ndawo ephayela kuyo yayikho kude endlini. Yeah. So elekuba ndibaleka ke ngundiyalila. Ndiyabaleka ndiyenyuka but kukho into lapha kum emanini stopa suyithetha lento. Yeah. Ndithi ndibaleke ndijike. Ndiphinde veri ndithi ndijika ndizibuze ndiyaphinda ndibuyela phana. I mean lento izokwenzeka ngoku like ndingafa nokufa like I'm fearing for my life. Ndiphinde ndijike endleleni ndiphinde ndinyuke. Yeah. So I think ndayenza lando I don't know how many times, but I believe ubawo wazisa these three guys. Yeah. Because there were three guys approaching my direction and ngabafana sebe ngathi baqinile no. Yeah. So glow up and down ndimenzayo. So aba bafana bazayo ezantsi, they don't give me any chance ngoku uba mandiphinde ndibuyele ezantsi. So the only option I have is to go ndiye emsebenzini kamama. So when I ran back to them, I saw they are getting closer ngoku. So there's no way out up. The only way out is to move forward. Yeah. Ndabaleka ndafika emgatini yomsebenzi kamama ndabetha iqhaga ndakhwaza. Umama ke warasha nyani waza. So ekuzini kwakhe ndimxelele lento thuke thatha ibag zakhe then sihambe. Then xa sifika endlini as if ndithetha ukuxoka. Yeah. Like ndiyamtyhola ngoku utamkhulu ba he wanted to do this. Yeah. Uyaxoka lo mntana and all that uyaphosisa how can ba ndingayenza into enjena and ke ngoku sendizimela ngapha komama ngoku because ndiyamoyika lo. Yeah. And as ixesha ke ngoku ndikhula ne because zange ibe yinto eyaye ya-attendwa after. Okay. And ndayixolela ne. Okay. But the fact of the matter is that ndive kabuhlungu. Uyayibona? And ndive kabuhlungu nje I don't know who to talk to. Yeah. How to talk to. Yeah. When to talk about this. Yeah. And Yeah. yes, I don't know where to go. So I might as well
ndife ndingekafi. I might as well die before my actual death. Yeah. Nalendo. But kuyo yonke lonto le as ndikhula, utamkhulu had an attitude yonganifuni. Yeah. Would come back sibuye esikolweni and if umama akekho ndicela isonka. Yeah. Ngoku sekukho no sister wam ngoku. Yeah. Ndicela isonka. If isonka sicelwa ndima sizothengwa. Yeah. But if isicelwa ngusister wam sizawuthengwa. Okay. So ndaphila lo life like eyenza open that akanifuni even nabantu Yeah. knew that akanifuni. Yeah. So I continue ke uzama uba ngumntana ongathi uyafitha man kwabanye abantwana but though there's a cry kulo mntana but akayazi lo mntana ngayixelela bani. I remember as ixesha lihamba as ndikhula, I look at myself and I reflect back to what has happened kum, and I ask myself, hi man, andibona into endiyiphilelayo, like there's no reason for me to live. Yeah. So this one day I think wonke umuntu wayekhona endlini ne sihleli sonke including umama utamkhulu, and I took these medications endingazaziyo noba zizantoni but somewhere kwezi medications zazilapho kwakukhona epilisi eyayizeze high blood inhliziyo and stuff like that. I took ezipilisi ndazitya. Suicidal now. Yes. Okay. Because akho mntu unnotisayo, akho mntu undibonayo that I'm suffering, akho mntu that is able to give me time and mamele. Yeah. Yayibona? I'm just like any child or normal. Meanwhile, I know what happened to me. I'm not just like the other child. There's something that happened to me and it's disturbing. Yeah. Sure. So nda-admithwa eDoranginza. So umama wayelapho, I tell you, she was sent by God. I could say that was my first time yokuthetha ngento endityayo, because wathi la mama kum xa ethethayo ba, why ulapha? Uzityisela ntoni impilisi ugqiba umncinci kangaka? And I tell her everything, but sasingenaxesha, like ndambambisa apho nalapho and so she gave me her number, because ngela xesha after most ndandisuka babe ndityise enye medication emnyama xa sekubafuneka ikhuphe ipilisi ndifakwe ne-drip and stuff. Unangaphi ngoko? I think ngoko mdaladlanyana, Yeah. sendikhulile kodwa sendimdalana ngoko. So ndidischarge esibhedlele and I lost le number yalo mama because lo mama undinike inumber yakhe yoba funeke ndibuyele kuye. Yeah. And then I was like, hayi man bengafuneka like ndifumene manje le number akho nto bendizawuyenza kakade ngayo. Yeah. So I carried on up until ndafikelela kwistage sothandana. Yeah. Istage sothandana siba complicated ne because most ufuna uthandana on the other, like ufuna experiment izinto man, if I could put it like that. Ufuna uthandana on the other side, abanye bakuthiwa yipati kabani kuyaselwa, you want that, you ufuna iglimpse yalento yonke, uyayibona? But at that time umncinci mos, so ufuna uzitaste zonke ezi zinto. So it was hard for ukuthandana to such an extent that eyona ndlela yothandana that was so easy ukuyibona ilantu ba ube toxicated because you know how you'll feel after. Yebo? So and after I got my first child, that's when again that traumatic experience yaphinda yanibuyela, because remember 2013 I got married, and then ndanomntana oyintombazana, my firstborn. Now lo mntana ke ngoku undenza ngoku ndibuyele back to Asanda. Yeah. Because every moment ndiphangela ndisiya emsebenzini, ingqondo yami yonke into yami ishiyeka pha, bubuqobo buhambayo buyophangela. I'm wondering, wenza ntoni? Nabani? Wenziwa ntoni? Though ndishiye abantu that I trust, but aba bantu ndiyabathemba but not ngobdanam. Yebo? So it happens even nasenkonzweni, to such an extent that
enkonzweni I joined a worship team. So I would lead a song. Umyeni wami will play keyboard. And then abantwana bam nabakamfundisi will stay on the other side. And then aba bakhulu bangabafana musibadlala nomntana khondo, but ingqondo yam mna fast, like it's 10,000 faster. Ukubona icinga phambili, umbambile nje umenza ntoni, ingaske ndibe nalanto sumfunqula mbeke phansi, khamiyeke azidlalele susondela, like ingaske ngalo lonke ixesha ndine boundaries, yayibona, endizikhathayo that you don't do this, you do this up until up, then yayibona. So yaba into enjalo up until 2019. Ubawo spoke with me ngo-2018 to be exact for 2019. But kwabakho some hold-ups. Yeah. Okay, then 2024 and 2020, that's when I met my father. Okay. 2020, that's the story for another day. Yeah. So kwabe COVID, ne? Okay. So kuyo yonke ke ngoku la journey yango 2019, 2020, 21, I don't know what God was doing, but I believe God was molding a character in me. 2021, 22, 23, 24. I don't want to lie. Akhondo ndingathi ndibeke effort uyo in order for mna ndivakalelwe okanye ilizwi lam livakale. I cannot say ikhona into endinyusileyo ngamandla am. Yeah. And I've seen God at work. Yeah. Because ubawo as ethethe nam, and I stand in agreement kunye naye that really this is the time. Yeah. Because izinto esisibonayo that we experience each and every day zi-traumatic kakhulu. Yeah. And you get to see that singabantu ababhinqileyo, we are bleeding. Ne? And while we are bleeding, akho mntu to talk to, Yeah. so that abenothatha ibandage akuvale. Yeah. Uyayibona? Yeah. And then what happened is that we end up bleeding on top of abantu abarongo that never harmed us. Yeah. Uyayibona? Yeah. So I stand in agreement nalento uba andinika yona lo msebenzi omkhulu that this is the time. This is the time for you to voice yourself out. Okay, bawo ndithini? Ubawo gave me the name. Okay, I appreciate. And then as I was praying for this, and I remember descending, sendiyothungisa nelokhwe because of I'm gonna start this thing yokuba ngoku ndifuna uchazela abantu, like I want the world to know that lo Asanda nimaziyo hayi ayinguye. Uyayibona, lo Asanda nimbonayo nina yenye version yesibini kaAsanda, but there's a cry kaAsanda ngaphakathi kulo anibonisa yena. Uyayibona, lukhona usana olupha ngaphakathi olusanida unaturisho, olusanida uthando, olusanida uzivoice out in order akwazi ujela nalo nimbonayo. Uyayibona? Okay, ixesha lihambe ubawo enze ngendlela yakhe, and then sifumane iholo, sifumane a venue. After that I went to DSD. They were quickly on board. Subs, Otutuzela, everyone was on board, like was totally in agreement nale into, because it's something that doesn't affect mna ndedwa. And ayonto ezawubiyaqala iphinde igqibele ngam. Uyayibona? So everyone was on board and ubawo was doing it himself. So ndayinto ke ngoku endidibanisa ngamandla nalento uba wayibekileyo nam ndiyithandazela. So on the 2nd of November last year, Yeah. sanayo ke event that is called Woman Take Charge and Tell Your Story. And I went out and I talked about what had happened in my life. And what was most important about the message that I was sending across ebantwini was that I'm not ashamed of what has happened. Yeah. God chose me for a reason. Yeah. And besingabantwana sibaninzi even in that time, but ubawo knew that there's one vessel that can carry this.
inye le vessel that can carry this, and it was me. So ndingatsho ndithi when we encounter izinto ezinjena singabantwana abancinci, it's very important that even nabazali to look unto the situation yoba how does this affect umntana, even if uthi ke okay ke zange ikubangele loo nto leyo yolala esibhedlele okanye uluze isibeleko or whatever, but xa laa mntana ehleli endlini reflecting to that day, uyabona ziba khona the glimpse and pieces zalo mntana ezingakhuli fully, uyayibona, up until kufikelela ixesha that ube khona into ezawungenelela azayi-alawa ingene imncede. Because through my journey mna I cannot say ndake ndaya kwi-counselling. Yes, I was tempted to go and I went, but ngofika kwam phaa ndabona man andizolufumana olu ncedo ndilufunayo. So after ndivule umnyango that uYesu Kristu angene empilweni yam, that's when I started ukubona that no, ndiyaphila. My temper qala, indlela ebendicaphuka ngalo, ukuzeka rhowu komsindo, those were the things uba ebezisusa kum because ebengazinidi. So ndingatsho ndithi up until ukuzibe kanti noko mhlawumbi ke kwijeni yakho yezinto ozi-encounterishileyo in life uyakwazi uba kanti ubhekela phambili. Sometimes you have to allow a door to open so that someone can come in. Yes, I'm just thinking now. Thank you for sharing your story, because I believe ukuthi baninzi that have went through, and then abanye bafanayo zange bayithethe, and ndinonto uthi ukhona mhlawumbi phaya ekhaya othi yayindehlele lento but zange ndafumana opportunity ndiba ndithethe ngayo okanye zange ndikholelwe. So ndifuna sijonge impawu zomntana odlula kwi-sexual assault. Ziye zithini, were there any behavioral changes in kuwe at that age? And then umntu phaya ekhaya, umama, utata, anyone okwaziyo ukujonga ukuthi yintoni ayijongayo emntaneni odlula kule nto wawudlula kuyo okanye kwi-sexual assault? Yho, zininzi sis. Zininzi. And zixhomekeka oba zifike emntaneni onjani, because firstly indaba ye-sexual abuse can change character yomntana. If she was ngumntana ovocal, you become quiet, uba ngumntana and onemfihlo, uyayibo. And ke ngoku to my experience, umntu oyindoda andifuna uphosisa, umntu oyindoda endimbonayo like wenza izanto ublinka amehlo, uyabona ke kumrongo ke urongo like i-intentions zakho ngam zimbi kakhulu. So those are the things, ezinye impawu zezoba umntana umfumaniseke uba akabikho comfortable around abantu abangamadoda, yebo. It's either uba nengxaki, because I remember mna personally after umamam, my biological mother, got married, waye wachata nomyeni wakhe, so at times bendiya kuye. There was this one day ndazibona ngayo that ndiyadrawuna, iyanditya le nto, because ngexesha umama mechata ndimdala, I think sendiku-standard 6 by then, ndiku-standard 6. Umamam got married nalo bhuti, and ubhuti ke at first ndandingamthandi because the past experience, ndandingamfuni, ndandinomona. When it comes to umamam uzahamba nalo bhuti, ndiyakhala, ndiyazijuka, ndiyathini, andimfuni. But ubhuti was the father figure in my life. Ebengutata ngazo zonke indlela. He would go as meeting usuka kwi-night shift aye esikolweni kubizwa meeting. He would sacrifice a lot, asuke emsebenzini asiphathele lunch and all of that. But nevertheless, there was this one day umamam uphuma, izulu selingathi kuzawunetha, ne? Uphuma kuyendlini nomyeni wakhe. So ndishiyeka mna, kwakulayitwa iflame back in the day. So ndishiyelwa ndilayitelwe iflame ba ukubila kwalamanzi ze ndivase izitya but ubhutulele. Okay, right enough, usisaphume ke abile amanzi. So ndikhawulezise izitya. Ndinotice ntoni, ubhuti ngathi uvukile erumini, ne? So ubhuti aze, ubhuti bengumuntu othanda iphepha. Akukho iphepha kudala, ndilibele igama lalo, but lathanda uba nezipot, yeah. So ubhuti iDaily Sun, so ubhuti uzothatha iDaily Sun yakhe ba ungene erumini. So ndimbona buhleli
ngoku ke ngoku umzimba wam uphakamile ke ngoku lonke inwele elisemzimbeni lam lime ngeenyawo ndiyarhawuzelela ndiyathini andizokwazi uhlala nobhuti apha. Guess what I did? Ndaphuma ndacima iflame, ndayeka istove, ndayeka izitya olaa hlobo andizigqibanga, ndayeka izitya ndathi kubhuti ndiyaphuma ndiye evenkileni. Ngoko ke kule ndawo sasihlala kuyo yitoilet yebhakethi, yonke into yenzelwa phaya. I went to that toilet and I sit there up until umamam wafika. Xa efikayo wangena nam ndamlandela. Uvela phi? Ndathi hayi ndivele evenkileni. Remember khandiye evenkileni ndiphume because andiyazi into ubhuti anoyenza. Yabo ngoku andisamthembi, but ngoku uyabona la past experience ivuka komnye umntu that is a father to me ongajonganga nowundivisa kabuhlungu, uyayibona, but ngoku iphakama le nto andisayazi oright korongo, andisamazi orongo koright, uyayibona, because akho mntu onetag yoba I can do this, I can rape, I can abuse, I can do this, uyayibona. So most of the time xana abantwana be-experience ezi zinto zifana ne-sexual abuse, character change, and umntana uba nomsindo khawulezayo, at times nendlela athetha ngalo uyamva uba bhitha, umntana ubhitha, uyabetha kwabanye abantwana, ufuna uba bhosi because akawazi umsindo loba angawuleshela phi kubani nini. So at any given time mansensithi uyi-ticking bomb, uyayibo. So those are the things abazali that need to look out ebantwaneni. I wanted to ask, since Oyewa shared your story and letting people to know the real Asanda, like after that, like abantu receive anjani, what we were saying to them. From last year. Yes. Yo, andifuna uphosisa. There was this surprising moment after the event. Ne? So many people came forward, but you know what you've shared, like encourages us nathi ukuba singathuli but sithethe. And le nto uyenzayo ingayinto ozawuyenza uqhubekeke ungayeki ngayo, because each and every time when we reflect to the message that you've shared, it's like thina bantu that have went through the same thing that you've experienced, sifumana amandla kuwe okuphuma, sifumana amandla uthetha ngale nto, yabo, because nam ngondandiyenza ndandicreate le initiative, I wanted it to be a safe space. I wanted it to be a safe space for abantu that had the same experience as me. Umntu akwazi ukuthi, you know, I cannot find my voice. Andizazi uba ndingathetha nabani, because kwimihla esiphila kuyo, you tell someone ingxaki yakho, then one day awumfowunela okanye anitshethi sezayibalisela omnye umntu ngoku, uyayibona. So you ended up regretting noba bendiqalela ntoni uyithetha nankosi yam le nto bendingayazi izawuba nje, kanti it's better when you're doing it yourself, ungancediswa ngomnye umntu. And ngondandiyenza and creating it to be a safe space, ndandifuna that ibe yindawo yethu, both genders, abantu abangamadoda nababhinqileyo, ibe yindawo that will confide our feelings, that we will share, and even just to correct our crowns ngendlela ezime ngalo, to fix each other's crown, that no, apha you're supposed to do this, not to say you're supposed to feel like this, but you're supposed to move like this. Don't rush yourself, don't be hard on yourself, one step at a time. Ndithanda le nto uthi one step at a time. Ndifuna sithethe nge-sexual abuse ukuba i-affecte umntu njani na in terms of i-confidence. Ubone mhlawumbi umntu sesithi, like besisithi zi-different indlela ezi-affecta ngayo. Umbone sithi omnye, I'm not going to wear like a lady because if I wear like a lady ndizawujongakala ngendlela ethile. Umntu azama uzifihla athi rather let me just ndiziportray as umntu ongutata just because of what happened to me. So mhlawumbi ndifuna ukuqonda ukuba i-confidence yakho na, was it affected like at kwesa stage so soba ngumntana i-teenager na 12? Yes, it was to a point that Ilendi City, I lost confidence on myself. That's the reason why I ended up ndithathe ipilisi ndizisela, because I see
no value in me. So there was no confidence. Yeah. Yebo. So secondly, into endingayitsho nalando yours isolate. Yebo. Because most lando yours isolate, it's like you are trapping yourself in your own corner whereby uSatan uza kudlalela nje ifilm engenantengiso. It's like ngoku uyazincunguthekisa ngokwakho libe kungekho nto iza kunceda up until you try to speak. Yebo, uzivoice out. And I love the question that you asked as referisha that abanye abantu they ended up changing from mhlambi ukuba ngusisi abe ngubhuti. I could say abuse mna has a way of killing you inside and has a way of giving you confidence yokuthetha, but it ixhomeke kuba ifika kumuntu onjani na, ne ifika kumuntu owomelele kangakanani na. Today sibona abantu bethengisa ngemizimba estradweni. We don't know what happened. Ingafika lando yenzeke from phakathi endlini, ne? Number one, mhlambi yenzeke phakathi endlini, but we don't know. Mhlambi yenzeke phakathi endlini, yenzeke phakathi endlini nje, yayenzeka constantly, into yenzeka iqhubekeka. And then lo muntu wabona ba, no, umalume is taking advantage of myself. Uyayibona? Because undenza lento every day. So I decided unoba maske ndiphume ndiyokwenza imali rather than ndinyamezele lento ndibe ndingafumani into. Uyayibona? So at times it can even change ubungumntu, i-character yomntu. One moment ufumana uAsanda enguAsanda, but because of the experience endiyenda nayo and I could not open up myself ngayo, indibangele lonto leyo oba mandidecide ewe ndiyamkele ndiyi-victim. Yes, but umalume akho mntu wenza nto ngalento. Uyayibona? I-perpetrator endihlala naye apha endlini undenza lento on daily basis. So the best way rather than uhlalela lento ayenzayo, maniphume ndihambe ndiyedasi ndiyozithengisa so that ndifumane imali. But xa sibona thina lo Asanda simbonayo edasi ethengisa ngomzimba, sithi I wonder what happened kuye, not knowing there's something engaphakathi emtyayo that akakwazi uyisherisha nabani na, because firstly there was no one that is reachable or available anothetha naye. Secondly, kakubekho umuntu that is willing to reach out kuAsanda. Uyayibona? And ke ngoku thirdly, kakubekho umuntu that is standing next to Asanda. Okay, what is it? You don't have to talk, akunike hug. Just to embrace you, athi bana, I don't know, yintoni likutyayo but uzaba right. Because at times you get healed, hug yomuntu ungakhange umxelele nzima. The only thing that oyinidayo out of everything that you are going through, unida umuntu oza kuxelela athi bana, it's going to be okay. In spite of what you're going through, I don't know what is going on elifini yakho, but it's going to be okay, because nothing like lasts forever. Yonke into that we encounter in this life is temporary. So izawudlula nale. So at times we need abantu abanjalo. When abantu abanjalo are not present, God knows what will happen. Yazi enye into endiyicingayo, siphila kwixesha lokuba umntu athi i-sexual abuse ayiyongo when ungapenetratanga kumntombazana, to understand? Okanye kukho umntana mhlambi phaa ekhaya othi the only time I will consider it as abuse is when he literally puts ilantuza kum phakathi. But impawu zokubamjwa kwindawo inappropriate nazo, what would you advise the child out there ongakwazi uthetha ngayo lento because ucinga kukuba umuntu kuba funeke physically ade yenzeke njalo? So kuthiwani? I think sikhule esikolweni kwakuthethwa kuthiwe apha nalapha yimfihlo yakho nalapha, all those sort of things. Yabo? So those things were taught us. We've been taught ezo zinto ezo. So it doesn't matter noba umuntu akedanga wapenetrate kuwe. But no, ezaa zinto zakudala isezizo na today azitshintshanga. The moment ekubamba kwezaa ndawo kungabani omnye umuntu angenawukwazi ukubamba kuzo, sentshiba trauma leyo. Uyayibona? And secondly, it doesn't have to umuntu ade abe kanti uyapenetrate kuwe because ungumntana
doing that kuwe akuvule akuthini akwenze zonke ezaa zinto, even if you can say ungayenza loo nto leyo kanye mandithi okanye umntu had experienced that, awusoze uveske ukwazi uphuma ne like ndingathini ungaphuma ungxamile but uzawa eventually because wenziwe into ongayiqhelanga. And then you will have izinto that are showing that uyavakalelwa nawe that umntu bezifosa kuwe because kubuhlungu ngaphantsi and all of those things. Uyayibona? You don't have to ba mhlawumbi ubleed too much, but there are blood, there are stains of blood ezitshoyo. And now you can feel apha emathangeni that uyavakala uba ikhona into bendiyenziwe apha. Yeah, you understand? So for abantwana that has experienced the same, uyabona kuyanyanzeleka nabo bathethe ngazo because of ezi ndawo abanye abantu bakwazi ubamba abanye abantu kuzo zindawo ekungabanjwa kuzo. So you can ube ne-trauma okanye ukothuka okukhulu. To say sikhulele lokishini apho uzobhantswa khona, that's inappropriate. Mhlawumbi uhambe erenkini apho umuntu azosondela akubhantse, yabo izinto ezinjalo, that is sexual assault because yindawo yakho e-private leyana. And voice out, yabo. And sometimes uyophinde put a blind eye nomuntu okunika sexual comments. Okay, bonelando nayo does psychologically affect umuntu. Over to you. I see you do have a question. Yes, there is a question on Facebook, this is one for you. How did the trauma affect the way you relate with men, especially in relationships? I could say, in my experience or in my case, at times, most of the times, you settle that ingaske dingaba tips ndibe shushu nje, because kaloku xa uyenza usezingqondweni, uyayibona kubakho amaxesha, uyayibona, just like how we feel on every day. Sometimes namhlanje ufilisha ngohlobo, uyayibona, mhlawumbi namhlanje umoya wakho usezantsi, ngomso umoya wakho unje, uyayibona. So xana uzawuyenza umoya wakho usezantsi, you will feel as if lo muntu uyazinyanzela ukuzithathela ngenkani, uyayibona. So ingabangela enye into loo nto leyo, kanti ke ngoku the most time engathi you can enjoy it, hayi utipsi ke ngoku hayi ke okay fine, we're good to go, uyayibona. Sure. Yeah. Now the question I have is as abazali ne ungathetha like in terms of ukusikhuthaza and also to protect abantwana uthi masenze njani, like to protect them from kwimeko ezinje. First, a mother and daughter relationship is very important, and it doesn't have to be specifically a girl child. Nomntana oyikwekwe, like no matter ubusy kangakanani, no matter schedule sakho sibusy kangakanani na, when it comes ixesha lakho nomntana wakho, that should take priority, because remember ukhulisa lo mntana, and ukhulisa lo mntana nje ujonge a relationship that you are building between wena naye. So in order for lo mntana akuthembe, uyayibona, and in order for lo mntana akwazi ukuthi open up to you, you have to show her that jonga sithandwa sam ndiyakunika ixesha lam mntanam, uyayibona. Umntana akho you don't have to uthethe naye over the phone and then yonke into right, uyayibona. Like for instance uthi okay hayi ndizawuya kwamalume, ufike right into no, then xa ebuyile okanye kamakazi, you need to sit down with her, bekunjani, how did you feel, uyabona bekubonwabile and all that, because into yethu yoba busy yenye into eyiveze ikroba. You don't see yourself that you don't give them your attention, but kukho omnye umntu, uyayibona, that is looking at how busy you are, how busy your schedule is. And ke ngoku xa ejongile uyawazi amaxesha akho that uba pha ube pha, so bona bashiyeka bodwa. At times that's how omnye umntu ozaba yi-perpetrator will see, okay nali xesha, yebo, this is the time. So and by creating that relationship between wena nomntana wakho, you also creating a safe space in order for even izinto ezenziwe esikolweni, you understand, so that abuye reflect ngazo, yebo, that esikolweni namhlanje bekunje, yebo, ungabi ngumuntu osoloko busy to an extent that awunaxesha loba manibe neyeni conversation nomntana. Yazi ndiyayithanda lento ogqiba uyithetha, but ndinombuzo othi pha ekhaya umbukeli okanye umphulaphuli
uthi mhlambi yena mna ndizofanayo ndisoze ndithethe nakubani na, can you pull up a persona to make as if everything is okay, and then ngokusaziyo ukuthi you went through sexual abuse, you went through sexual assault, the dangers of putting up a persona zithini? Ndingathi mna okay lo muntu akakabi ready for uthetha ne, and akakamazi mhlawumbi umuntu azawuthetha naye. What I will encourage is to give yourself a grace each and every day, because not every day is the same. Some days are heavier than the other. Some days are hopeful. They grant you hope. So that is why I would say umntu that still keeping it as a secret and living in silence, ndifuna ukuthi give yourself an everyday grace and move one step at a time. Give yourself that. And the other thing that is very important is to have that one conversation, and not with anyone but with self. Ne? That one conversation can do a lot of things and can cover everything at times. Lando iti, who are you? Don't asanda. What is it that you want, Asanda? What is it that you want to achieve? How do you see yourself in 10 years? Ufuna uzibona uphi? That will give you the courage to move out of the shell. But you don't have to rush yourself. Yeah. And at times, you don't even have to be loud about it. You just have to be silent. Yeah. Umanu sithi bana, I'm coming out. I'm coming out, because remember, what we proclaim eventually will come to pass. Because lento siyithethayo, lento sifuna uyibona. So if you keep reminding yourself that ndiyaphuma kancinci, eventually uzawuthi uphume. Because le ndawo kuyo ayondawo yokuba kakade funeke uhlale kuyo, because as I've said before, when you are living nalendo as a secret, it's like you are accepting your actual death. Ngoku ingekafiki. Uyavuma ba, I will die nalendo. Meanwhile, there's so many things uThixo that has invested in you. And I strongly believe that thina bantu that have survived, I strongly believe there's a reason why. There's a reason why. Because ubuya qaphela, even nesdads, most of abantu that have the same thing, abanye are dead. Abanye, they are no more. Ne? But because Tina, you were brave enough to tell yourself that andisoze ndife nalento. The encouragement le, but in another angle. Encouragement, you're encouraging yourself that one day I will speak about this. And it doesn't have to be in a great platform, but I will find that one person that will give me an ear just to whisper this. So, Dimpo, I love Usisi that he mentioned God. That, like God, you spoke to God and God spoke to you. You see, like, ndifuna uthethe nombukeli pha ekhaya that uzawumbonisa ukubaleka kokuba ne-relationship with God kwi-situation enjeni, because I believe that the strength that we have, like, and that kept you ube strong, it's coming from God. So ndifuna just to touch that part yokubaleka kukaThixo in your journey. Yeah. Ukuyivela la saying iti, ubawo is our daily bread. Yeah. Without God, I'm nothing. And I strongly believe ndamkele uYesu 2010. Kwamkela kwami uYesu ezinkosi nomsindisi wami. I believe amandla endime ngawo namhlanje ayingamandla enzelwe nawo. Yeah. Zikhona izinto ezenzekileyo. And along the way, I wasn't aware that I was in a process. But Ubawo was taking me through as a journey, ne? And beke kuzo, in order for me to be this person in the namhlanje. I remember there was a time apho sisenze hospitality and visit abantu abalele esibhedlele and all that.
you know, I would come kuwe and pray. And I will come to you believing that awuzukuhlala apha. Amen. Uzawuphuma apha. Yes, it might happen that ixesha lakho lilo eli loba bekusuppose lapha, but awuzohlala apha. So ndingathi amandla endinawo ndithanda udibana nobawo, ubawo wandipha amandla kakhulu, wandinika the confidence endingazalwanga nayo, because lo ume phambi kwenu andifuna ukuxoka igama limomelezile kakhulu lamnika amandla. And I remember in the Bible when Jesus went to heal the sick child, ne? I love the story. Uye adibane nentombazana that has the issue of blood. Remember, ubawo in his own uyayazi ba uyaphi, uyayazi uyokwenza ntoni, but look at the interruptance. Udibana nalo mfazi, ne? And lo mfazi uza kubawo with a clear conscience yoba ndiza kuphila. Yeah. Ukuba nje ndinobamba umqukumbelo wengubo yakhe. So for umuntu osendlini ndifuna ukuthi kuye for that whole scenario yoba ubawo ezazi uyaphi but kwenzeka le, when we reflect that into today, ndifuna ukuthi ubawo ayombazamo that uhilisha thina singomama singabazali before ayohilisha abantwana, because uThixo simkhonzayo nguThixo we-order ne-structure ne-protocol. Ngohlobo endiyibona ngalo wathi xa ijongile wathi kuyanyanzeleka ndiqale komdala ndizokwazi ukuphilisa umntana, because nasendlini ubuyaqaphela ukuba kuphile umama kuphile ugqirha wekhaya, then wonke omnye umuntu osendlini uhilishwa ngulo mama. Yabo, so we had to come to a point that we are willing nathi foba siphile in order sizokwazi unceda ocwecwe ngomso, sizokwazi unceda abanye abantwana and give them strength and give them power, because we cannot heal while thina we are still wounded. So into efunekayo, it doesn't matter, it can take you like 20 years to come out, it can take you 10 years to come out, but the whole beauty of it is for you to end up coming out, because awuncedi wena wedwa. Remember, there's someone ohlala mhlambi ematatiyela, you don't know, that has been raped right now, but God will in few months time uzabukela le podcast and get encouraged that ukhona umuntu that has survived this, ukhona umuntu that even though he had gone through this but une strength sothetha, but une strength sokumthemba uThixo again, uyayiba. So uyakholelwa that izinto azizohlala zinje, you understand? So we have to come to that point nethi bana thina njengoba today ndilapha kuni, I have to create a mentality kum ethi I'm not leaving any victim behind. I don't care where you are. I don't have to know where you are, but through my voice, I will hook you up. I will be the fisher of men, taking you out to Glonda ukuyo while you are doing your pity party for yourself. But mna and semva. If you are a victim, you're gonna come out either way, but you're not gonna die there. You're not gonna stay there. Wow, wow! Isn't that beautiful? Yazi, as we are sitting, sometimes we like to ukuba singwabe the younger versions of ourselves with confidence. Namhlanje kule nyanga intsha ungathini to the 12-year-old wena nguye, to the 12-year-old self? I could say, girl, I'm proud of you. Amen. Wow. I'm proud of your resilience. I'm proud of your strength. I'm even proud of your smile. Because you're able to showcase it today. Wow. Inside before sivale, masithethe notata. Masithethe notata because siye sibalibale ukuthi singathethi nabo. Either if you feel like uthetha notata oyo wabalixhoba le rape, they also go through rape. Okanye uthetha notata oyi-perpetrator. Utata that has experienced rape. Tata, don't be afraid. It has not started kuwe. Ikhona phi biqale khona. Because if uyayiqaphela, iscenario yonke ikhona eBhayibhelini.
likhona iBhayibhileni ixhoba le-rape. So ayiqalanga Yeah. kuthi, ayiqalanga nakutata that ozawuthi namhlanje athi andikwazi uthetha ngale nto because of ndijonge isidima sobudoda. Ndijonge ujongelwa phantsi ngamanye amadoda. Andifuna ukuthi kuloo tata lo uzawuthi ndijonge isidima sam singalimali. Yeah. Ndifuna ukuthi it doesn't matter, but what matters is your truth. Yeah. Yeah. It doesn't matter who believes you. Yeah. It doesn't matter who doesn't believe Yeah. you. Yeah. But what is valid is what you know, that Yeah. it has happened. And I will not be silent about it. Yeah. Yeah. Because uzabe ungenzeli wena wedwa tata. Uzabe usenzela abantwana bakho. Yeah. Because if you can get into seeing most nabantu abangotata that are also affected zezi zinto, okanye abantu that have gone through some kinds of abuse, and then you try to hide it. Remember, uzawukhulisa abantwana ngenye version, but ubeka utata in the forefront. Abantwana, they are calling you tata. Uyayibona? But when you are in your corner, uyakhala because of umabhuti. Uyayibona? Umabhuti ufuna uphuma. Umabhuti ufuna uphuma, ufuna ukhala umabhuti. Uyayibona? Because ngoku umabhuti cannot stand uba ngutata emntaneni. Because umabhuti zangamanyelwe. Uyayibona? Umabhuti zangakwazi uzivoyisa out. But umabhuti ngoku ukhulisa umntana oyikwekwe. Uyayibona? Angazokwazi umxelela that whatever it is, speak about it nyanam, because yena kangakwazi uthetha ngayo. So I urge abantu abangotata nabo, you should talk about every experience, every encounter ezibhlungu, so that nabantwana bakho bazosinda kuzo. Xa uyinesile uthule ungathethi into, I believe in amandla yokwenzeka. I remember even in my situation, xa ndimka kancinci kotata, before ndithethe ngesituation yam le currently, I think ndandisenza grade 12 apho sasawungenelwa ngumuntu ngefacetory endlini. I strongly believe, and lamfana siyamazi uyadlwengula, and it happened that we are sharing the clan name, the same clan name. So ithi lando, when you are quiet about it, the chances of it to happen over and over are very high. Sure. So no doubt that they need to voice out. Mhlambi ingangaphindi yenzeke kuwe, but ingenzeka in your bloodline. So it's very important that whatever uhlobo wauke wahlukunyezwa ngalo, speak about it. Just to prevent your own children from keeping quiet xa kusenzeka izinto kubo. Wow. Would you like to ask a question? No. Yeah, good. Just before in closing, kindly encourage Mabukela Makaya about today's conversation, sexual abuse. Babukele ekhaya, sexual abuse, rape, yinto esiphila nayo. You don't have to ibe luxanduva lwakho wedwa. It doesn't have to be your own burden. Bakhona abantu, zikhona initiatives ezincinci that have been created as a safe space. But what I would want to advise umuntu osendlini is that never umjongele phansi umuntu othi bendike ndarejwa, bendike ndaba victim, because you don't know when it will strike kuwe. But the only thing that is required from wena ekhaya is to lend an ear, be there, show up for omunye umuntu that tells you, this is what I've gone through. And the other thing, yeyoba, you know, xana uvile that umntana kabani wenzeke into ethile, suzi exclude. Don't exclude yourself. Be part of that. Iba ngumzali. Yes. Iba ngumzali. Suba nalanto ba ebeyideserve okanye endwebe kangako ifumene njani. Ayikavelwa. You don't ask for it. You don't invite it. But what I could say is that xa iseyenzekile, learn to forgive yourself. Learn to forgive the situation. It will make you to easily forget and forgive the perpetrator, because it's not only about you, but kukhona abanye abantu ozabanika amandla nabo bathi
yazi after ndikubonile uxolela ndiye nam ndayi-exercise le nto ndayibona nakum iyasebenza hayi mani ndiyandiqola Bukele Khaya, thank you so much ngosijwayela namhlanje. As we come to the end of our show today, thank you so much. Sis Dimpo, anything you want to add? Kindly note, we're at corner of Stronda and Spondo Street. The name of the church is Penal Fellowship. Siyakhonza ngomso, siyangena ngo-10 o'clock. We'd love to see you here. Bring your family, bring your loved ones. And in closing, the Funuguti, it was never your fault. It does not matter where you're from, what happened, it was never your fault. And you don't have to take blame, uthi we deserved it. And ndiye ndithi ke xa ndithetha, yangumfumana uThixo safumaneka, usahlele esihlalweni sakhe sobukhosi, uyabusa. God bless you. God bless you.